in dragi gledalci, dobrodošli v našem šovu Ujemite Mihaela. Danes vam bodo predstavili različni Mihaeli, ocenili pa jih bosta naši dve žirantki, naša Mici in pa naša Mihaela. Preden pa začnemo, pa bom iz občinstva zbrala še dve osebi, pa poglejmo, bi se kdo mogoče javil? Ja, Vidite tam, kar lepo prosim, da se nama pridružita. Oh my god, jaz sem požela. Vaše ime pa je gospodična? Zoja. A vaše? Prečudoviti imeni. Sedaj pa upam, da ste udobno nameščeni na svojih sedežih in pripravljeni, da ujamete svojega Mihaela. Lepo prosim, en velik aplavz za prvega nastopajočega. Me llamo Mihael. ¡Español! No hablo español. Adiós. Kar naslednje, prosim. Kar naslednje, prosim. Kaj lahko prosim ali hitrej, ker nimamo cel dan časa? Kdo je meni dal karte za to predstavo? No, to je ena navadna bedarija. Ja, med tem časom pa kar naslednje, prosim. Ko sem se poškodila v koleno. Kaj sem padel na te? A da bi prav autogram? Te pokličem. A dej, kako dober sem Naslednje, prosim. Zakaj ste mi tu? Because I'm bad. Like a hot dog on the 4th of July. Ti si malo zgrešila šov, no. Dobar dan, kako ste? Kaj nam boste pokazali? A bi se nam predstavili mogoče? Ne. Sej dan. Zdaj se predstavite. Ne, Še zadnji, prosim, da se ne pridružim. Vse mi da opice niti ostale druge živali niso Ja, dobile. to. Ne, to je vzgojena žival. Dajmo, Bubbles, kaj sva vadila? Dajmo, 3, 4, Bubbles. Sej bo, dajmo. 3, 4, Bubbles. Bubbles. In my soul, I got a snag. See if you can find it. I know I can't live without that. Sometimes I need reminding. Gotta change. Change. Change.
change. In my soul, I got a snake. See if you can find it. I know I can live without that. Sometimes I need reminding. 6-7 shelf self. I came here howling. Baby, know I'm the odd hat. That night in me is frowning. Galaxy unseen. Creeping in the darkness. Cut me and that's that I bleed. Be easy in your harness. Change. Never change. Always change. I'm trying to change. Sweet, I hope you're feeling better. Yeah, I'm feeling. Jaz sem zvedla, da ona v bistvu njega vala. Ja, Vara. Ja. Pa od kdaj pa to? Ej, nimam pojma. Ob taki novici pa... Ja, bi paslo še en deci, ja, ne? Ja, drugač res.
opravila, da mi svojo kri bova skupaj valovila. Ljudje imajo obraze, a iza njih je nič. Skozi vse te nore faze si delijo kič. Tvoj pogled je star in potreben popravila. Daj mi svojo kri, bova skupaj valovila.
mila, daj mi svoj okrín, bova skupa polovina. Drevo sa zgubi, živimo u život, za trenutek je koncert. Stotine njih slale jasinki. Živimo u život i ne za milijun najsvetličih stvari. Živimo u život, letimo smo namijenjeni, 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 namijenjeni. Siempre que la primavera le da su turno al verano, la costumbre del hispano es salir a vacilar. Se reúnen en la barriada, dejando atrás sus labores. Y se van para las villas pensando rumba, señores. Y se van para las villas pensando rumba, señores. Y los que no salen se quedan con sus colegas, vacilando en la bodega o jugando un dominó. Tomándose un traguito, se quedan en las esquinas y hablando con la vecina, la pasan de lo mejor. Lo que esta fantasía viene con salsa y todos quieren salir a vacilar. En las playas y en las villas ya se están volviendo locos, porque ellos quieren bailar salsa con coco. Este ritmo que se pega a tu cuerpo poco a poco, y este verano será Salsa con coco. con fantasía.